Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, tam sim no peb los noj hmo na, tam sim no peb tua ib tug os na, cov no yog nqaij os, cov no yog nqaij os na, cov no yog nqaij os na, phiab no yog mov txua. Qhov tom no kuj yog na, cov no, cov no na, leej twg nyiam no ho pab like thiab pab đăng ký thiab pab nias lub tshuaj na. Qhov no yog cov kooj tim txhiab na, qhov no, qhov no kooj tim txhiab na. Tais pem no yog nqaij os tais no. Saib zoo na, cov kua daj rhuv xwb na. Ntxim qab heev na cov no. Nej saib zoo na, kuv tso ze zog nej saib na. Nqaij ntshiv xwb na. Saib zoo na. Nqaij ntshiv ntau heev na. Leej twg nyiam no pab đăng ký na, lwm zaus kuv coj tso tshiab peb rau pom na, ua tsaug ntau na.